Kami dari kelas 2B Keperawatan akan membahas tentang latihan napas dalam dan batuk efektif. Pengertiannya yaitu, napas dalam adalah bernafas untuk pengambilan oksigen maksimal, sedangkan batuk efektif ialah batuk untuk pengeluaran sekret yang terkontaminasi dan yang terakumulasi dan mengganggu di saluran pernapasan dengan cara dibatukkan. Latihan napas dalam dan batuk efektif dilakukan pada klien yang mengalami gangguan fungsi respirasi. Indikasi yang pertama, latihan napas dalam dilakukan pada klien dengan gangguan paru obstruktif maupun restriktif. Yang kedua, klien pada tahap penyembuhan dari pembedahan toraks. Dan yang ketiga, untuk metode relaksasi. Sedangkan indikasi batuk efektif ialah yang pertama, klien dengan gangguan saluran nafas akibat akumulasi sekret. Yang kedua, klien yang akan dilakukan pemeriksaan diagnostik umum. Dan yang ketiga, klien setelah menggunakan bronkodilator. Tujuan latihan napas dalam dan batuk efektif ialah yang pertama, meningkatkan kapasitas paru. Yang kedua, mencegah atelektasis. Yang ketiga, membebaskan jalan nafas dan akumulasi sekret. Yang ketiga, mengeluarkan sputum untuk pemeriksaan diagnostik. Dan yang keempat, mengurangi sesak napas dalam akibat akumulasi sekret. Di ruang rawat inap RSA Bed 1, klien dengan nama Nona Eva mengeluhkan sesak nafas dan ingin batuk tetapi tidak dapat mengeluarkan dahak. Lalu orang tuanya pun menyampaikan kepada perawat keluhan anaknya tersebut, dan kemudian perawat pun menyiapkan alat untuk latihan nafas dalam dan batuk efektif. Perkenalkan, saya si Anggraini dan teman saya kami dari mahasiswa Poltekkes yang berminat pada pagi hari ini dari jam 10 sampai jam 2 siang. Bagaimana keadaan ibu pada pagi hari ini? Keadaannya agak sakit, malam juga bisa tidur. Ya, tadi malam juga batuk tapi tidak keluar dahaknya. Oh begitu. Pada pagi hari ini kami ingin melakukan tindakan latihan nafas dalam dan batuk efektif. Tujuannya untuk mengeluarkan dahak tersebut memakan waktu sekitar 5 sampai 10 menit. Apa ada yang ingin ditanyakan? Itu betul saya kira-kira dahaknya nggak keluar-keluar karena dahaknya itu kan kental Bu dan tenggorokan, jadi dia tidak bisa keluar. Makanya dengan latihan nafas dalam dan batuk efektif tujuannya adalah untuk mengeluarkan dahak tersebut supaya jalan nafasnya tidak kembali. Apakah Ibu Eva bersedia? Ya, terus. Kalau gitu kita mulai ya. Baik, untuk latihannya ini satu tangannya di atas dada, satu tangannya lagi di abdomen. Ikuti instruksi saya ya. Pertama-tama tarik nafas, keluarkan melalui mulut. Tarik nafas, keluarkan melalui mulut. Tarik nafas, keluarkan melalui mulut. Nanti pada saat yang ketiga, latihan ini kan nafas dalam Bu. Lalu yang saat ketiga, saat bilang keluarkan melalui mulut seperti ini tadi, lalu batuknya Ibu keluarkan di sini Bu. Airnya itu apabila nanti Ibu masih belum bisa mengeluarkan dahak, jadi kita kasih Ibu air hangat dulu biar bisa mengeluarkan lagi. Baiklah kalau gitu kita tarik nafas, keluarkan. Tarik nafas, keluarkan, tarik nafas, batukkan Bu. Baiklah Bu, gimana perasaannya setelah dilakukan nafas dalam dan batuk efektif? Ya, agak lumayan terus. Udah agak lumayan, udah bisa keluar sekretnya. Oh, kalau gitu kami pamit dulu, nanti
jam 2 siang kami akan kembali lagi untuk TTP. Nanti apabila ada yang